Mu video ya msiku la lero ndikufuna tikambirane nkhani imene mukuidziwa kale, nkhani ya ngozi imene inachitika mdziko la Zimbabwe. Ndipo kufikira musiku la lero limene ndikuyankhula lero, palibe china chilichonse chimene akuluakulu a basi imeneyi, basi ya DNC coaches, zimene achita makamaka kwa anthu ovulala ngakhale amene anaferedwa. Nkhani timvesese bwino kwambiri. Ngati mukionera video pa Facebook, munayonapo pati ina yake imene ndinazaponya ngozi itangochitika kumene, ndipo video iyi ikuthandizani kuti mumvesese zonse mmene zinakhalira, amene anakhuzidwa, komanso zolakwika zonse zimene zinachitidwa undercover mu nthawi ya ngozi imeneyi. Mu video iyi information imene ndikugwiritsa ntchito ndili confident chifukwa chakuti ndinapeza information ya mkatikati mwa mkumano umene unalipo pa samba la mchezo pa nthawi imene oferedwa kapenanso anthu amene ndi ma victim a basi imeneyi ankalankhulana ndi akuluakulu a basi imeneyi ya DNC coaches. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. DNC coaches ndi imodzi mwa kampani akuluakulu oyendesa mabasi amene amanyamula anthu kuchokera ku South Africa kupita ku Zimbabwe komanso Malawi. Kampani iyi imadziwika kwambiri makamaka pakati pa anthu ochokera ku Malawi komanso Zimbabwe amene amagwira ntchito ku South Africa ndipo amabwera ku nyumba nthawi yachuti kapena ma holiday kapenanso mwina ena amene amabwera basi ku zakhala. DNC coaches inayamba kugwira ntchito zaka zingapo zapitazo ngati kampani ya cross border buses imene imalumikiza mizinda ya South Africa ndi maiko oyandikana nawo. Ngakhale kuti zokhuza chaka chenicheni chimene kampani iyi inayambira sizinafotokozedwe bwino pagulu, koma kampani iyi yakhala ikugwira ntchito kwa nthawi yayitali pa misewu yakumwera kwa Africa. Mabasi a DNC coaches amayenda kwambiri kuchokera ku mizinda ya ku South Africa monga ku Gqeberha kumene ndi ku Port Elizabeth, Cape Town, Johannesburg komanso Durban, ndipo mabasiwa amakhala kuti akupita ku Harare kumene ndi ku Zimbabwe, Blantyre kumene ndi ku Malawi komanso ku Lilongwe kumene ndi ku Malawi komweko. Anthu ambiri aku Malawi amagwiritsa ntchito mabasiwa pochokera ku South Africa kubwerera ku nyumba. Basi ili ndi malamulo ake amene amaonesa kuti amasatiridwa nthawi zina chifukwa chakuti DNC coaches imakhala ndi malamulo ena amene pa apaulendo amayenereka kusatira, monga apaulendo amayenereka kukhala ndi passport kapena travel document yovomerezeka. Katundu wolemera kwambiri saloledwa mopitirira malire. Kusokoneza ena apaulendo sikumaloledwa, ndipo apaulendo amayenereka kumvera malangizo a driver komanso anthu ogwira ntchito mkati. Zinthu zoletsedwa monga mankhwala osokoneza bongo, chamba ndi zinthu zina siziloledwa kuti zikwere basi imeneyi. Mu Oktoba mchaka cha 2025, basi ya DNC coaches idachita ngozi yopsa kwambiri pafupi ndi Makhado ku Limpopo, ili ndi dziko la South Africa. Basiyo inali kuchokera ku Gqeberha kupita ku Harare ndipo ena mwa apaulendo anali aku Malawi. Potengera ndi ngozi imeneyi, anthu oposa 42 anamwalira pamene ambiri anavulala kwambiri. Ena mwa anthu amene anamwalira anali ana, akuluakulu komanso azimayi. Kafukufuku anayamba ndipo anaonesa kuti basiyo inali yozaza kwambiri moposera mphamvu zake. Apatu ndizokuti inali overload. Basiyo anthu okuti nambala ya anthu okuti akhale mbasiyo inapitirira. China chinali chakuti mabreki ena sanali kugwira ntchito bwino. Chinthu china chinali chokuti driver ankayendesa mwa liwiro kwambiri. Basiyo inali ndi mavuto a mechanical condition zimene zikuonesa kuti
a DNC coaches analola kuti basi imene sanamalize bwino kuiunikira ngati ili ndi mavuto kapena ayi iyende pansewu. Analola kuti basi imene sanayichite service mokwanira iyende pansewu. Akuluakulu a zoona za transport ku South Africa anati basiyo inali yokhala ndi mipando pafupifupi 61 koma anthu oposa 90 anapezeka ali mu basimo. Funso ndikumati anthu okwana 29 anakhala pati, anakhala motani? Ndipo posakhalisa mu mwezi wa Meyi kudachitikanso ngozi imene inaphesa Amalawi okwana 17. Ngozi ya basi ya DNC imene inachitika pa msewu wa Harare kupita ku Nyamapanda ku dziko limeneli la Zimbabwe inali yoopsa kwambiri, ndipo anthu ambiri anafotokoza kuti malo a ngoziyo anali ozaza ndi mfuwu wa kulira kwa anthu. Magazi ochuluka anali ponseponse komanso katundu amene anthu amayenda nawo pa ulendo anali omwazikana mbali mwa msewu. Anthu sankasamalanso kuti kodi kapena katunduyo ndi wandani, uyo ndi wandani, koma tikhonza kumaona zakuti anthuwa amanyamuka kuchokera mu dera limeneli la Port Elizabeth kupita ku Malawi. Chinachitika ndi chani? Wiki ya mbuyo mwake ukhale mwezi wa April kunali zisokonezo zija za xenophobia anthu obwera sitikuwafuna anyamuke azipita. Anthu kunali kuvutisidwa muzintchito m'misewu, malo awo okhala, anthu ena kumenyedwa, anthu ena kulandidwa katundu, anthu ena kugwidwanso ndi apolisi ndi zinthu zina. Anthu nzika za ku South Africa zinali kuvuta sitikufuna anthu obwera, ndipo anthu ochuluka ataona kuti zikuoneka ngati kuti tikhonza kunguluzapo miyoyo, bwanji tisogoze azimayi ndi ana anyamuke azipita. Anthu ena amene zawo mwina zinali zokuti azichitako seto pang'ono pokha anaganiza kuti mwina inenso ndinyamuke ndizipita nawo. Amuna, azimayi komanso ana anali pa basi imeneyi ochuluka chifukwa chakuti anthuwa amathawisa miyoyo kuchokera ku South Africa kuti basi kuli bwino tizibwerera kwathu ku Malawi, kuli bwino tizipita ku Malawi, izi zikapanga bata tizabwereranso tizayambire moyo, tizabwereranso tizaone kuti ntchito zizayenda motani, tizabwereranso tizayesese kuthesa umphawi ku Malawi. Anthuwa ankathawa nkhaza za anthu aku South Africa chifukwa chakuti kumeneko kunali zionesero ndi zinthu zina zotere, koma kunapezekano kuti ulendo wawo opita ku Malawi kuti at least akakhale mu mtendere wawo sizinatheke chifukwa chakuti atafika pamenepa pa malo amene tikuwafotokoza kuti anachitika ngozi, basi ndi mmene zinakhalira. Malingana ndi apolisi aku Zimbabwe, basiyo inagwa ndi kugubuduka kangapo pafupi ndi malo a Suswe ku Modzi district, pafupifupi 175 km kuchokera ku Harare kupita ku Nyamapanda border post. Anthu ena anamwalira nthawi yomweyo pamene anthu ena anavulala ndipo anathamangira, ndipo anthu ena anatchingika kuti sangatulukenso mkati mwa basi. Mabungwe opulumutsa anthu, apolisi a Zimbabwe Republic Police ZPR komanso ma ambulance ndi ma Civil Protection Unit anafika mwachangu pamalopa kuti ayambe kupulumutsa anthu. Ena mwa anthu ovulala anatulusidwa pogwiritsa ntchito zida zapadera chifukwa mbali zina za basiyo zinali zokuti zapindika kwambiri. Anthu ovulala anatumizidwa ku zipatala zosiyanasiyana monga Motoko District Hospital, Kotwa District Hospital, Parire Nyatwa Referral Hospital ku Harare. Kumeneko kunali kwa anthu amene avulala kwambiri. Akuluakulu ananena kuti ena mwa ovulala anapita nawo ku ICU chifukwa chokuti anavulala koopsa. Awatu tikukamba za anthu amene anavulala, komabe za anthu amene anataya miyoyo yawo
tinte nkhuni chilungamo a DNC coaches komanso kuphatikizapo boma la Malawi ndi boma la Zimbabwe linaonesesa ndithu kuti matupi awo asamalidwe bwino ndipo matupiwa anthu amene anamwalira anthu aku Malawi. Ntchito imeneyi inathandizidwa ndi mabungwe ndi ma department angapo. Ma department wa ndi monga Malawi Embassy imeneyi ndi ya ku Zimbabwe, Department of Disaster Management Affairs Dodima imeneyi ndi ya ku Malawi, Zimbabwe Civil Protection Unit, Zimbabwe Republic Police, Doves Funeral Parlor ya ku Harare komanso Department ya ku Immigration mu maiko awiri onsewa. Matupiwo anayikidwa koyamba ku moshale ya ku Motoko komanso ku Kotwa kuti achite ma identification kuti azindikire zenizeni kuti uyu ndi ndani uyu ndi ndani komanso kuti ayeze mitembo kuti adzimikizedi kuti anthuwa anafa chifukwa chakuvulala. Kenaka anasonkhanitsidwa ku Harare kumene kunachitikira memorial service apa nkuti asananyamuke kupita ku Malawi. Boma la Malawi limodzi ndi la Zimbabwe linanena kuti lizalipira ndalama za transport yobweresera matupi ku Malawi komanso kuphatikizapo lizathandizira nkhani zokhuzana ndi miyambo ya maliro, lizathandizira kupereka mabiro a anthu ovulala, lizathandizirano kuti wina aliyense amene angafune document ya emergency ichitike pompopompo komanso kuphatikizapo azapereka transport ya mabanja komanso ma officials kuti akwanise kuyendesa bwino miyambo ya maliro. Akuluakulu aku Zimbabwe ananena kuti ndalama zambiri anazipereka kuti zithandize kubwezeresa matupi kuno ku Malawi komanso chisamaliro cha anthu ovulala. Pa nthawi imene matupi anafika ku Malawi, boma linachita mwambo wapadera wolandira matupiwa ku Kamuzu Stadium uku ndi ku Blantyre. Apa ndizokuti zinali mosogozedwa ndi akuluakulu a boma. Pambuyo pake matupiwo anatengedwa kupita ku madera akwawo kuti akayikidwe m'manda. Zifukwa zimene zinayambisa ngozi imeneyi, ngozi ya ku Zimbabwe imene inaphesa Amalawi okwana 17, ndizakuti basi inali pa liwiro kwambiri, driver anali otopa, basi inadzaza mopitirira malire, ma breki sanagwirenso bwino ntchito, kukonza basi mosayenera komanso misewu mnthawi imeneyo sanazindikire kuti unali malo osesereka. Funso ndikumati ngozi zonse ziwiri zimene inaija inaphesa anthu opitirira 40 pamene inayi inaphesa anthu okwana 17 ali ndi mavuto okhuzana ndi speeding, overloading komanso kuphatikizapo ma issues a maintenance. Well, pa ngozi ya ku Limpopo akuluakulu anapeza kuti breki ndi amene sanagwire bwino ntchito komanso inazaza. Izi ndi zina mwa zifukwa zikuluzikulu. Inde DNC coaches yakhala ikutchulidwa pa ngozi zingapo zapansewu mzaka zaposachedwapa, makamaka pa maulendo atali pakati pa dziko la South Africa, Zimbabwe kapena Malawi. Komabe ngozi ya ku Limpopo ndi imene inakhala yayikulu kwambiri chifukwa chakuchuluka kwa anthu amene anamwalira. Pambuyo pa ngozi ya ku Limpopo, Cyril Ramaphosa anatumiza uthenga wachisoni waukulu ku dziko la Zimbabwe komanso la Malawi. Department ya Transportation inayamba kufufuza mmene ngozi inachitikira. Akuluakulu anayamba kuyang'ana ma mechanical record ya kampaniyo, ndipo mabungwe a rescue ndi ma embassy anayamba kuthandiza mabanja a ovutika. Funso ndikumati pakachitika ngozi pamakhala kuti eni ake akampani atenge udindo apepese mabanja amene ndi oferedwa. Kodi zimatero? Potengera ndi Road Accident Fund kapena kuti RAF ku South Africa imanena kuti anthu amene anakhuzidwa ndi ngozi angathe kulemba ma compensation claims, komabe claim iliyonse imayenereka kufufuzidwa payokha.
Road Accident Fund compensation singangoperekedwa basi popanda kufufuzidwa koyenerera kapena kuti investigation. Amayenera kusimikiza kuti ngoziyo inachitika chifukwa cha kunyalanyaza kwa munthu wina wake kapena anthu ena ake. Maiko amene si aku South Africa monga Malawi komanso Zimbabwe amakhonzanso kulemba maclaims ngati akukwanirisa malamulo a Immigration Act ngati iwowa anapita mdziko limene la South Africa ndi mapepala oyenerera komanso kuphatikiza pakuti amakhala ndi mapepala oyenereka ngati ma work permit a original kapena anali ndi ma asylum zimene Amalawi sitilodo kukhala ndi asylum komabe popeza kuti zimakhonza kutheka siwina lense ku South Africa mazindikira but Malawi amayenera kukhala ndi work permit imene azichita renew every time pakachitika ngozi akhonza kuchita claim ndalama zake kumeneko ku Road Accident Fund. Ngozi za DNC coaches zapangisa anthu ambiri ku South Africa kuyamba kufunsa mafunso okhuza chitetezo chama long distance buses komanso mmene makampani oyendesa mabasi amasamalira magalimoto awo pa ulendo. Ndi zinthu zokhuza nditakhala kuti ndakuwuzani pano kuti mpakana kufika mu siku la lero kuchokera mu siku limene pakamuzo panali mwambo olandira matope anthu amene anatisiya kumeneko ku Zimbabwe kufika mu siku la lero palibe wina aliyense amene analandira konso uthenga wina uliwonse ku DNC coaches. Palibe wina aliyense amene analandira kongatika chipepeso pepani munavulala pepani munaferedwa. Palibe wina aliyense uthenga osiriza umene anthuwa ali nawo ndi umene anatumiza akuluakulu kuchokera ku mabasi amenewa umene unangokhala uthenga ongwaziwisa anthu za anthu osiriza amene anagonekedwa mchipatala amene ankasamusidwa kupita ku Malawi. Ndikhonza kusemekizano pano uthenga osiriza umene anatumiza mmodzi mwa anthu akuluakulu ogwira ntchito ku Malawi koma abasi imene ya DNC anangolemba mawu kuti good morning abale nonse. Be informed that we have now 5 accident victims still receiving treatment at Pali as listed below. Anangowauza anthu kuti tungofuna tikuwuzeni kuti tidakasala ndi anthu okwana 5 muziko la Zimbabwe amene akulandira chithandizo. Ena onse anatulusidwa kumapita ku Malawi. Anthu amene ananyamulidwa kupita ku ziko la Malawi ngati anthu ma survivors amene sana mwalire koma anali odwala mu nthawi imeneyo anakwanisa kutulusidwa kuti azipita limodzi ndi magalimoto amene ankapitisa matupi ku Malawi. Mu nthawi imeneyo chimene chinachitika anangopasidwa ndalama pongotengera kuti kumudzi kwanu ndikuti muli ndi katundu ochuluka motani tengani 70,000. Kumudzi kwanu ndikuti muli ndi katundu ochuluka motani tengani 80,000. Muli ndi katundu ochuluka motani muli ndi mwana muli motani tengani 50,000. Ndi mmene zinakhalira kuchokera mu nthawi imeneyo mpaka na lero. DNC coaches imene inatenga mabasi amene sanachitidwe bwinobwino maintain sanachitidwe bwinobwino service imene imakanikizabe mpaka na madriver awo nkumayendesa basi adakali otopa mpaka na ena madriver ena nkumaloza miyoyo. Anthu ake ameneyo sakusamalabe za anthu ngakhale atavulala. Kodi dziko la Malawi ngati ziko tizitani titani nanga tingatani. Dzina langa ndine Samavita. Ngati mwafika kutali ndi video chotere zikuoneka kuti video mwaikonda ndipepese chifukwa kuti sinachite play maklipi ochuluka mu video sindimafuna kuti inditengere nthawi. It's your boy Samavita. Mizimu yonse ya anthu amene anamwalira pa ulendo umeneyo iuse mumtendere. Kwa nonse amene mungaimvere video iyi munaluza achibale mu ngozi imeneija Ambuye oziwa kutonthoza atonthoze mitima yanu. Kwa nonse amene ndi ma victim ndingoti pepani ndikufunirani kuchira mwansanga. It's your boy Samavita. Subscribe ngati simunatero.